Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 54, kitab Tangga Pelajaran Ibadah yang kedua daripada sembahyang-sembahyang sunat berjamaah, disyariatkan berjamaah. Yang kedua adalah sembahyang gerhana bulan dan gerhana matahari. Nah, jadi sembahyang gerhana bulan dengan sembahyang gerhana matahari ini keduanya disunatkan berjamaah. Bahkan di kitab itu jar sunnatun muakkadah jar, sunat nang dimuakadkan banar. Sunat muakkadah itu kalau bahasa kita mudah memaham, 75%, salawi lagi wajib. Nah, artinya sunat banar. Nah, jadi munnya sunat banar itu kita berniat tah, munnya ada gerhana kita niat mudahan kawa melaksanakan sembahyang gerhana. Nah, kita belajar pagi ini kayapa tata cara sembahyang gerhana. Nah, kita maulah takrif dulu. Apa takrif gerhana bulan? Apa takrif gerhana matahari? Gerhana bulan itu berbeda dengan gerhana matahari. Kalau gerhana bulan itu terjadi di malam hari. Gerhana bulan tuh malam. Dinta kada mau siang. Dinta. Nah, oleh karena itu di dalam kitab, gerhana bulan itu bisa terjadi setelah timbul pajar. Gerhana bulan itu bisa terjadi imbah ajan subuh. Yang penting jangan timbul matahari. Nah, di sinilah ulama hai'ah. Ulama hai'ah itu ulama alam. Ibaratnya kakanakan tuh belajar apa ngarannya, IPA kah? Ilmu pendidikan alam. Nah, kalau ilmu alam nggih berpendapat malam itu dari tinggalam matahari sampai timbul matahari. Nah, ini pendapat ulama hai'ah, itu takrif malam. Oleh karena itu kita belajar mantik di pondok, nggih, iza tala'ati syamsu ya, pannaharu maujudun. Apabila tulu' timbul matahari, isyraq timbul matahari, maka siang didapat. Nah, jadi kita nih ada perbedaan antara fikih, ulama fikih dengan ulama hai'ah. Ulama fikih maartii malam itu dari tinggalam matahari, dari tinggalam matahari sampai timbul pajar. Nah, oleh karena itu sembahyang subuh ini sebenarnya sembahyang siang. Karena di dalam kitab fikih itu as-subhu lugatan awalun nahar. Subuh itu secara bahasa adalah awal-awal siang. Munnya timbul matahari itu kesiangan. Kesiangan ngarannya. Nah, jadi kita bangga jadi umat Nabi Muhammad, kita bangga jadi orang Islam karena orang Islam sungsung bangun. Bangun. Karena munnya ajan subuh itu hukum siang, kacamata agama kita. Cuma kacamata umum munnya kada timbul matahari kada siang gitu nah. Nah, nggih, itulah perbedaan antar arti malam menurut fikih, malam menurut ilmu alam. Dinta. Nah, kemudian, nah, subuh itu kan kalau kita puasa, puasa itu kan sesiangan. Orang puasa itu kan mulai imsak. Dinta, mulai imsak. Timbul pajar tuh imsak namanya. Itu imsak. Nah, berarti munnya mulai timbul pajar sudah mulai puasa. Berarti dalil menurut fikih Urang puasa itu kan sesiangan, siang. Berarti subuh itu siang. Siang. Jadi arti salat subuh, arti subuh, arti puasa mentakrifkan bahwasanya imbah timbul pajar itu hukum siang. Babu apa? Babu salati subuh dengan babu siam. Nah, jadi ulun ulang, gerhana bulan itu terjadi di malam hari. Kada mau terjadi gerhana bulan itu di siang hari. Gerhana bulan bisa terjadi imbah timbul pajar. Karena ulama alam berpendapat selama kada timbul matahari itu belum siang, masih malam. Nah, adapun gerhana matahari itu terjadi siang. Kada mau pulang gerhana matahari malam. Nah, sama itu dulu. Nah, kemudian ada takrifnya gerhana matahari dulu. Di dalam kitab Idza Halal Qamaru fi dauratihi bainal ardi wa syamsi fatagayyara launuha fadzalika huwal kusufu. Apabila mahalat, halat tu HL, mendinding mahalat. Idza halal qamar, apabila mahalat ulih bulan. Berarti bulan di tengah mahalat-halat. Fi dauratih, pada perputaran bulan. Mahalatnya bainal ardi wasyamsi, antara bumi dengan matahari, di tengah-tengah bulan. Nah, siapa nang bapulpen, cubaan pang menggambar, gambari bulat, bulat, bulat. Nggih, di tengah apa? Di tengah bulan. Bulan tu BL, bulan, atau BLN, bulan. Nah, di sebelahnya andaki situ BM, bumi. Nah, di sebelah kiri umpama itu M, M tu matahari. Nah, apabila matahari, bulan, hanyar bumi, berarti posisi bulan mahalat napa nih? Mahalat matahari lawan bumi di waktu siang nih, di waktu siang nih, maka terjadi gerhana matahari. Fadzalika huwal kusuf. Maka itu terjadi gerhana matahari. Jadi sekali lagi, gerhana matahari yang di tengah apa? Bulan. Matahari, bulan, bumi. Maka terjadi gerhana matahari. Karena matahari macangan kadap. Mengapa matahari kadap? Karena didinding oleh si bulan. Nah, jadi fatagayyara launuha, berubah warna matahari nang kadap, nang kaya sanja. Nah, itu gerhana matahari ta. Nah, dinta. Kemudian takrif gerhana bulan pulang. Gerhana bulan kaya apa, Guru? Wa idza hallatil ardu fi harakatiha. Apabila mahalat ulih bumi. Nah, kayanya bumi di tengah. Bumi pulang di tengah. Wa idza hallatil ardu fi harakatiha. Apabila mahalat ulih bumi pada geraknya bumi, putaran bumi. Jadi bumi itu bergerak jua. Nggih. Jadi bumi itu bergerak dan inya berputar. Karena urang beramal tu urang bergerak, bibir ni nah munnya beramal bergerak, munnya ranai tu kada bebacaan ngarannya. Dinta. Batis ni nah munnya mau bergerak ke Masjid Nurul Falah, berarti beramal ta? Munnya tapasung di rumah kada beramal. Jadi al amal hiyal harakat. Al amal huwal harakat. Amal itu adalah gerak. Dinta. Mudahan hidup ni katuju bergerak. Nya munnya mau bergerak hidup. Anu, jangan salah paham. Apa aja munnya bergerak hidup. Ulih karena itu mengapa bumi ini bergerak? Karena bumi ini bergerak, ada kehidupan. Ini seandainya lau-lau bumi ini kada bergerak, selesai. Pintangan matahari lunuh, pintangan terdinding matahari jadi is batu. Sebuting lunuh, sebuting is batu. Kadada kehidupan. Ketika kita berputar, ada malam, ada siang, ya, yang panas kada panas, yang dingin kada dingin, iktidal, seimbang. Jadi mengapa hidup ini harus bergerak? Supaya iktidal. Iktidal itu ya sehat. Sehat. Hidup handak sehat bergerak. Ya kah? Sama itu. Nah, jadi ketika bergerak bumi, rupanya bumi ini ketika bergerak pas posisi di tengah. Mahalat baina syamsi wal qamar, antara matahari dengan bulan, di tengah-tengah bumi. Di tengah-tengah bumi. Fataghayyara launuh, maka berubahlah warna bulan. Bulan berubah. Fadzalika huwal khusuf, maka bermula itu terjadi gerhana bulan. Jadi nang mana-mana bepulpen, pian bisa menggambar gambar bulat tiga buting, bulat, bulat, bulat. Cuma ingatakan, gerhana bulan tuh posisinya bumi di mana? Di tengah. Jadi matahari, bumi, hanyar bulan. Maka si bulan ini warnanya berubah ke hirang jua. Jadi lalu terjadi gerhana bulan. Gerhana bulan. Karena di sebelah bumi itu nah terdinding oleh anu, matahari dengan bulan, dengan bumi. Di sebelahnya kan pasti malam tuh. Nah, lalu terjadi gerhana bulan, dinta. Kada mau matahari di tengah lah. Kalau emang lukis kena bulat, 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 jar matahari di tengah. Nah, kada mau. Mengapa jadi kada mau? Karena di dalam kitab itu, bumi kita ke bulan, bulan itu posisinya di langit pertama. Samaul ula, samaul ardi, anu, di langit pertama. Adapun matahari itu andaknya di langit keempat. Jauh di langit keempat sana. Berarti ibaratnya saling berputar, kada mau bumi, kada mau matahari itu posisinya, kalau sama ini bulan, matahari, bumi. Nah, itu lucu gitu. Berarti kayaknya bulan ke langit keempat, matahari ke langit kesatu. Kada mau. Yang tergambar di utak kita matahari, bumi, bulan, gerhana bulan. Matahari, bulan, bumi, gerhana matahari. Nang kada mau terlukis bulan, matahari, bumi. Matahari kada mau di tengah, selesai. Nah, sama itu. Nah, itu takrif gerhana bulan dengan gerhana matahari. Hikmahnya, hikmahnya. Mengapa Allah menjadikan gerhana? Nggih. Ini apa, fenomena kan ngarannya? Fenomena langka nah. Mengapa Allah menjadikan gerhana? Oh, di dalam kitab ada. Wa hikmatu al-kusuf wal khusuf. Hikmah terjadinya gerhana, baik itu gerhana matahari atau gerhana bulan, itu tambihun, maingatakan, menjagaakan, manyadarakan, membangunakan, ala ubbadis syamsi wal qamar, atas penyembah-penyembah matahari, penyembah-penyembah bulan. Rupanya ada urang menyembah matahari, ada urang menyembah bulan. Bahkan ulun dangar Jepang kan termasuk penyembah matahari. Urang-urang Majusi pun termasuk bisa menyembah matahari. Iya, nang inya sujud ka matahari hidup, yang kedua inya sujud kena ke matahari tinggalam. Jadi ulun pasan lawan pemuda-pemuda, ya kah, silahkan pian mahadang matahari terbit. Silahkan pian menunggu matahari tinggalam. Ujar kakanakan wayahini ngarannya sunrise. Lawan apa sebutingnya? Sunset. Punya nangapa kata pahurup kada tahu jua ulun. Punya sunrise lawan sunset. Inggih, silahkan, silahkan. Catatan satu, catatan satu. Jangan kada besubuh. Jangan kada sembahyang magrib. Jangan kada besubuh. Jangan kada bamagrib. Noh, naik ke gunung. Gunung Bromo kah ngarannya? Naik ke gunung situ, besubuh kada. Mahadang matahari timbul aja hidup. Besubuh, besubuh. Jangan kada besubuh. Ya kah? Dinta. Ini nah di pelabuhan, di pinggir pantai, di pinggir pahumaan, mahadang matahari tinggalam, silahkan. Cuma jangan kada sembahyang magrib. Kita takutan mun kita kada sembahyang magrib, kita kada sembahyang subuh, kaluku kita tasyabuh, mirip lawan Majusi nang manyambah matahari, karena matahari itu api kalo, matahari itu surya kalo. Nah, jadi jaga magrib, jaga sembahyang subuh, jaga. Apalagi auqatuna anfusuna, diri kita ni ada auqatuna anfusuna, waktu kita adalah diri kita. Waktu kita, diri kita. Habis waktu, habis umur, habis diri kita. Ya nang innalillahi wa inna ilaihi rajiun ta. Sayangi waktu. Orang yang menyayangi waktu sama menyayangi diri. Membuang-buang waktu sama membuang-buang diri. Kaidahnya auqatuna anfusuna. Waktu itu apa? Waktu itu adalah malam dengan siang. Mengetahui malam dengan siang, matahari. Tinggalam matahari, malam. Timbul matahari, siang. Berarti matahari itu waktu kita. Seharusnya kita ni berpikir, ketika kita menjaga matahari timbul, seakan-akan kita terlahir di dunia. Yuk, tampulu timbul. Yuk, masih matahari di permukaan bumi. Yuk, masih kita menjajak bumi, belum dikubur urang. Mudahan kita beramal. Ya kah? Karena pagi itu seperti kanak-kanak. Ya, kalau juhur itu seperti pemuda, asar itu seperti urang tuha, magrib itu seperti urang tuha bangka. Munnya sudah isya, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi munnya ada urang meninggal, kita kawa beucap, "Beisa sudah sidin." Isya tu kadap. Salatul atamah, sembahyang gelap. Nah, dia kata. Jadi matahari itu gambaran umur kita. Seharusnya ketika kita menjagai matahari tinggalam, seharusnya kita sasar ingat lawan mati. Karena munnya tinggalam matahari seakan-akan matilah kita. Seharusnya sasar bemagrib seharusnya. Jadi munnya kada bemagrib, kada paham arti tinggalam matahari. Nah, sama itu. Ini ujengan, ini nasihat lawan nang anum-anum, nang katuju nang apa tadi teh? Sunrise lawan sunset. Timbul lawan tinggalam. Jaga subuh, jaga sembahyang magrib. Sama itu, jaga itu. Ternyata gerhana matahari. Nangapa tuh? Ala annahuma, tanbih-tanbihnya, ala annahuma musakhkharani mudhallalani fala yaliqu alaihima sifatun uluhiyah. Ketika matahari gerhana, ketika bulan gerhana, ketika gerhana tu seakan-akan bulan dihinakan Allah, matahari dihinakan Allah, asalnya bersinar ampih bersinar, asalnya tarang menjadi gelap. Berarti dalil matahari dengan bulan kada patut jadi Tuhan. Kada patut jadi Tuhan, hina. Hina, terdinding, hilang warna, gelap, dada cahaya. Nang intulah disembah. Sembahlah yang pencipta bulan, sembahlah pencipta matahari. Nah, sama itu. Jadi oleh karena itu, ini hikmah mengapa Nabi mensyariatkan sembahyang gerhana. Sembah Allah, jangan sembah matahari. Nah, kita lihat sambungannya. Waktunya, waktu sembahyang gerhana, mulai permulaan gerhana sampai, ya kah, sempurna terangnya. Nah, ini sama ini nah, cincin, cincin. Cincin tuh cincin pang nah, cincin nah. Lingkaran bulan lawan lingkaran matahari. Jadi gerhana itu mulai apa gulu? Bulatan bulan, bulatan, bulatannya tuh nah, bulatan nah, itu nah, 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 nah. Nah, mulai dintu dah nah, nah, nah. Mulai apa ngarannya? Mulai betangkup. Nah, ini mulai dah sembahyang gerhana. Nah, nah, sampai tetumpang. Gerhana apa ngarannya? Total kah? Nah, dinta, nah, dinta, nah, nah, dinta. Di apa nih? Maur jeriji nang tiga nih nah. Pokoknya dinta nah. Nah, ini jangan dilihat ini nih. Nang bulat ini aja nah. Nah, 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 munnya mau tegetel gitu nah. Nah, itu gerhana sudah. Nah, dinta nah, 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 nanya bejalan gitu. Nah, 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 dinta nah, karena dintunya nah, dinta hanyar lapas. Injila namanya. Tajalli injila nampak. Nah, munnya sudah pacul sudah, ampih sudah sembahyang gerhana. Oleh karena itu di dalam kitab fikih, sembahyang gerhana ini termasuk sababun muqarin, sabab yang berimbai. Jadi sembahyang gerhana kada bulih bedahulu, kada bulih tuntung. Pokoknya sembahyang gerhana waktunya mukaranah. Terjadinya gerhana dari jam sekian sampai jam sekian. Kada mau sembahyang gerhana sebelum gerhana atau tuntung gerhana. Dan sembahyang gerhana kadada istilah diqadha. Urang tuntungan gerhana, ah, urang gerhanaan kah jar. Ah, aku jar sembahyang aja. Kadada nang kaya urang sembahyang mengqadha sunat udu. Dada urang mengqadha sunat udu. Muha ni beudu nih, salama basah kita disunatkan sembahyang sunat udu. Munnya sudah karing banyu udu di muha, kada sunat lagi sunat udu. Kada sunat lagi sunat udu. Mudahan paham. Dan kadada qadha. Kadada qadha. Qadha itu nang dzi waqtin, nang bewaktu, nang kaya tahajud. Kita saban malam manahajud, nang apakah malam itu tang urang ajan hanyar bangun, anu bulih gawi sembahyang tahajud imbah ajan subuh. Gawi-gawi, sayangnya tertinggal. Witir sama, witir sama. Jangan kada digawi, sayangnya langkung sayangnya. Karena inya dzi waqtin. Dzi waqtin tuh bulih, bulih. Nabi Muhammad pernah sembahyang sunat imbah asar. Jadi ujar bini Nabi, apa pian manyunat? Anu, ulun tadi balum ba'diyah zuhur. Balum ba'diyah zuhur. Han, rupanya ada tamu datang, sidin malayani tamu, urang masuk Islam, besahadat, lalu sampai ke asar tarait, nggih, bulik ke rumah asar, sidin sembahyang dua rakaat. Oh, sakalinya mangqadha ba'diyah zuhur. Nah, berarti boleh. Boleh. Itu boleh. Pian mahir sembahyang qabliyah subuh. Hari itu pian lambat ke masigit. Itu gin urang atahiyatul sudah. Ihai. Nah, dinta, bulihlah pian sembahyang qabliyah subuh, imbah subuh. Boleh. Apa dah boleh? Karena itu dzi waqtin. Kada jadi masalah. Kalau gerhana tidak ada mengqadha sembahyang gerhana. Sembahyang gerhana sembahyang sababun muqarin. Nah, jadi ingatakan waktu gerhana mulai awal gerhana. Sampai apa? Sampai tuntung gerhana sama itu. Itu waktunya. Nah, cuma pulang sama ini, ada perbedaan antara sembahyang gerhana bulan dengan gerhana matahari. Gerhana bulan itu disunat muakadkan seperti gerhana matahari berjamaah, kecuali gerhana bulan. Apabila gerhana bulan falamma amkana, manakala memungkinkan, kada mangalihi melaksanakan jamaah, maka gerhana bulan sunat muakkadah berjamaah. Apabila mangalihi, umpama gerhana bulan jam 2 subuh, kira-kira kita di rumah rahatan mangaruh masih, itu sunat ai, sunat, cuma kada muakkadah. Inta tu kada muakkadah. Kalau nang kaum kena bakuriak gerhana aja, takipik urang di rumah beritaan, urang rahatan guring. Nah, bida gerhana matahari. Gerhana matahari itu jam berapa? Hatta imbah asar. Gerhana matahari itu kadada istilah waktu makruh tahrim tu, kadada. Paham ai kalo? Imbah asar kada papa ke pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Diumumkan masyarakat kita, jamaah kita, bahwasanya insya Allah diperkirakan jam 5.15 itu terjadi gerhana matahari. Jadi yang mana-mana kada aur, yuk kita sama-sama di masjid melaksanakan sembahyang gerhana. Wah, itu bagus tuh. Bagus. Guru, bebinian bulihlah umpat? Bulih umpat. Bulih umpat. Dinta. Kalau gerhana bulan, munya malam keluar, ya kalo, khuruju fil lail nih, itu masyakkat, itu mangalihi. Apalagi terutama untuk bebinian kujuk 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 pukul 2. Nah, dinta, jadi kada pas banar. Jadi sunat berjamaah, cuma kada samuakad sembahyang gerhana matahari itu. Cuma kalau habis maghrib atau imbah isya, itu kan belum jam guring tuh. Oh, itu muakad jua itu gerhana bulannya. Sama itu di kitab. Nah, sudah. Nah, kita lihat lafaznya, kita lihat niatnya. Niat sembahyang gerhana, niatnya, ku perbuat sembahyang sunat gerhana bulan atau gerhana matahari dua rakaat karena Allah Ta'ala. Ini saurangan. Munya jadi imam, imaman. Munya jadi makmum, makmuman. Munya saurangan yang nginih. Lafaz niatnya, usalli sunnata khusufil qamar atau usalli sunnata khusufis syamsi rak'ataini lillahi ta'ala. Ya kah? Dalam hati tadi, sahaja aku sembahyang sunat gerhana bulan atau gerhana matahari dua rakaat ngikut imam karena Allah Ta'ala. Nah, dinta. Anu guru, kita ni guru bisa kada ingat antara kalimat khusuf dengan kusuf. Sama ini, ulun melajari mengingat bahasa Arab, terutama pondokan. Matahari itu warnanya kambang-kambang matahari nang dikatujui oleh meme lah, nang film Upin Ipin ada kalau kambang matahari. Umpat betakun, kambang matahari itu warnanya warna apa? Kuning, kuning, kuning. Munya kadap gerhana. Kuning, kuning. Jadi matahari itu warnanya kuning. Warnanya kuning. Nah, ingatakan huruf K. K itu kuning. Nah, ketika kita mengingat bahasa Arab, khusuf, ada kho, ada kusuf, ada ka. Ingatakan, matahari tadi apa? Kuning. Pemulaan huruf kuning, ka. Berarti usolli sunnatal kusufi. Kita buang idapatnya kada jadi masalah. usalli sunnatal kusufi rak'ataini lillahi ta'ala. Allah, berarti munnya kusuf berarti gerhana matahari, gerhana kuning, gerhana matahari. Berarti khusuf pakai kha, khusuf berarti gerhana bulan. Kadada pilihan lagi, nya dua aja bahasa Arabnya, kusuf dengan khusuf. Nang mana matahari? Ingatakan kuning. Kuning itu ka. Munnya kusuf matahari. Berarti munnya khusuf. Nah, sama bahasa Arab nih nah. Jariji asabi nih, nah, jari nah. Ibham, ibu jari. Sababah, telunjuk. Wusta, jari tengah. Nah, nang ini tepahurup rajin. Khinsir, binsir. Mana binsir, mana khinsir? Oh, ada cara mengingat bahasa Arab. Ingatakan binsir. Kalimat ba. Ba tu apa? Ba tu becincin. Ba tu beutas. Nah, ulun katuju utas tu di jari manis. Munnya pian di kalingking, silahkan. Ada ja riwayat keduanya. Ya kah? Nah, dintata. Nah, sababah, anu, ibham, sababah atau musabbihah, wusta, berarti binsir, hanyar khinsir. Jangan tepahurup. Jadi ba beutas, ba becincin, binsir, binsir, khinsir. Nah, dua mengingat bahasa Arab. Ada lagi. Kita bingung. Kisah Nabi Daud membunuh raja nang jahat. Talut kah, Jalut kah? Jadi antara Talut lawan Jalut, nang mana nang jahat? Mana raja baik? Oh, ingatakan, ada Talut, to, ada Jalut, ada jim. Ingatakan, jim tu jahat. Oh, berarti Jalut, Jalut jahat. Talut taat. Taat itu berarti baik. Nah, tiga sudah cara mengingat bahasa Arab. Sebuting lagi pundukan nih. Kabil kah membunuh Habil? Habil kah membunuh Kabil? Ini tepahurup nih. Tepahurup. Oh, ingatakan. Ingatakan ko. Qabil membunuh Habil. Mengapa, Guru? Qabil itu pemulaannya ko. Ko itu artinya qatilun, qatala, artinya orang yang membunuh. Itu naham caranya. Jangan sampai tepaling Habil membunuh Kabil, jar. Itu tepahurup. Nah, sama kusuf matahari, khusuf bulan. Dimapa kusuf tu matahari? Kaf itu kuning, kuning itu cahaya matahari. Sama itu cara mengingat. Usalli sunnatal kusufi, usalli sunnatal khusufi. Kita ingat mana bulan, mana matahari. Sama itu cara mengingat. Nah, kemudian pulang tata caranya. Cara mengerjakan sembahyang gerhana ini atas tiga cara. Yang pertama, cara yang pertama, sembahyang dua rakaat seperti sembahyang sunat juhur. Nah, nyamannya ada gerhana. Jadi dua rakaat, sembahyangnya dua rakaat, Fatihah surah, ya kah? Fatihah surah, salam selesai. Yang penting usalli, beniat. Kada ngalih kada, munnya sembahyang duha bisa, sembahyang tahajud bisa, sembahyang qabliyah ba'diyah bisa, bisa sembahyang gerhana. Jangan takutan sembahyang gerhana. Ulun kada bisa tata cara nang kaya urang banyak, gawi nang kaya sembahyang sunat juhur, kaya qabliyah, kaya ba'diyah. Ya kah, dua rakaat, Fatihah surah, selesai. Nah, itu tuh. Nang kaya samalam jua, sembahyang hari raya tanpa khutbah, tanpa takbir bagi nang kada bisa. Munnya bisa nang bagus nang afdal jua pang. Nah, yang penting tagawi ha gerhana. Nah, itu di kitab tuh wa aqalluha jar. Wa aqalluha rak'atani kasunati zuhri. Yang kedua, Bulih tata cara gerhana yang kedua, sembahyang dua rakaat dengan dua kali rukuk. Nah, ini nih dua kali qiyam. Qiyam tuh berdiri pada tiap-tiap rakaat dengan tiada memanjangkan qiraat. Barangkali kita banyak nang maambil nomor 2. Mangapa gerang maambil nomor 2? Anu, surah kada hafal. Surah kada hafal. Apa berdiri pertama Al-Baqarah. Kena rukuk, imbah rukuk kemudian berdiri lagi. Baca pulang Fatihah, baca pulang surah. Imbah Al-Baqarah napa? Ali Imran. Ya kah? Kaina rukuk lagi, iktidal, sujud, duduk antara dua sujud, sujud, berdiri rakaat kedua, baca Fatihah, habis Fatihah, imbah Ali Imran apa? Imbah Ali Imran, An-Nisa kah? Surah An-Nisa. Tuntung An-Nisa, rukuk, imbah rukuk berdiri lagi, bakiam lagi, baca pulang Fatihah, baca pulang surah nang panjang. Anu, imbah An-Nisa, Al-Maidah kah? Baca pulang Al-Maidah. Hanyar rukuk, hanyar iktidal, sujud, duduk dulu, sujud, tasyahud, salam, tuntung, selesai. Cuma kita kada hafal. Nang hafal tu qul ya qul huwallah. Kayanya nang nyaman nomor 2 gini kayanya. Kita nang kada hafal surah ngini nih. Inta. Seandainya hafal jua gin komplain jua kayanya. Kak, di belakang komplain. Aku jar handak lagi sembahyang gerhana. Gitu. Anu menggetar lintuhut. Nah, jadi nomor 2 nih kayanya, anu, nomor 2 nih kayanya langkar dibawa kita nang tadudi-tudi, nang pangulir baibadah ini nah. Ya kalo nang kada hafal surah nih nah. Ya kalo nang kada tahan lawas surah nang panjang-panjang nih nah. Nomor 2 nih langkar banar. Dan ulun memperhatikan, inggih, bahkan di pondok pesantren, inggih, ulun pernah umpat gerhana, anu, surahnya kada panjang jua. Bebuhan Sabbihis, kan, bebuhan nang surah di bawah Amma Yatasaalun jua. Inggih, surah-surah ngintu jua. Anu, kada kawa jua Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maidah tuh kan. Cuma nang langkar itu pang, tuh nomor 3 tuh. Yang ketiga, yang terakhir, tata cara gerhana terakhir seperti nomor 2. Dua kali rukuk, dua kali berdiri, dua kali Fatihah, dua kali surah. Seperti nomor 2 juga, tetapi qiraahnya dipanjangkan. Inilah yang paling afdal. Bahkan di kitab itu bukan qiraahnya, tasbih di rukuknya, tasbih di sujudnya, lawas ngintu. Apa hikmah lawas nah? Oh, tak sakalinya hikmah lawas. Ada kejadian, kejadian apa? Tahun kelima Hijriah. Tahun kelima Hijriah gerhana bulan. Waktu itu urang-urang Yahudi di Madinah, buhan Bani Nadir, Bani Quraizah, Bani Kainuka. Kalau Khaybar di luar kota Madinah. Mereka keluar ketika gerhana bulan tahun kelima Hijriah. Napa keluar? Maambil anak panah, memanah bulan. Yang lain mencatuk panci, apalagi di anu, biskum, gayung dicatuki. Jadi urang-urang Islam nih lakon apa yo, lakon umpat jua keluar maitihi, rami kah bahasa kita tuh, rami, rami. Nang kaya 1 Januari rami kalo tah. Nah, itu nah. Lalu Nabi Muhammad melihat kejadian sama itu, jar Nabi, "Yuk sembahyang, yuk sembahyang." Apa ada kemasigitan berataan, kehilangan penonton Yahudi. Cerdasnya Nabi Muhammad, sembahyangnya Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maidah, rukuknya lawas, sujudnya lawas. Ya kah? Imbah tuntung salam, makhutbah Nabi, imbah makhutbah Nabi, anu, bulikan, hilang deh Yahudinya, dida lagi. Jadi terkadang nang kada bagus tu ditandingi lawan nang bagus. Ulun senang mun ada 1 Januari adaakan maulitan, adakan apa, anu, gema salawat nintu supaya nang, cuma terkadang pintar acara imbah magrib, imbah isya, tuntung pukul 11, imbah pukul 11 tatap ai mahadang pukul 12. Itu ngarannya ingkul Inggris, itu ngarannya. Kita ni, iyalah tu kita ngitu ta. Jujur aja. Mudahan dosa diampuni Allah. Mudahan ibadah sedikit diterima Allah. Amin ya Allah. Gitu. Nabi Muhammad tuh handak mananding-nandingi ni nah. Jadi kita bersyukur ada Maulid Al-Habsyi. Arah urang mamadahakan bid'ah daripada urang kakarokian. Kan wayah ini tempat-tempat hiburan ni nah, kararamian wayah ini nah. Nang bebuhan DJ-DJ, bebuhan nang, yuk kita maulitan, maulitan, Burdah kah, Habsyi kah, arah urang mamadahakan bid'ah daripada pemuda-pemuda Islam kada ngangaruan, baik bemaulitan. Ini tetap baik bemaulitan. Ada kampung daerah Banjarmasin kada menyambat, kena sarik urang. Bahari guru ai kampung di sini kampung sabu-sabu, kampung maling, kampung kada bagus, terkenal. Punya terkenal pang. Wayah ini guru ai besyukur, besyukur. Saapa ada majelis guru anu, guru anu, ada pesantren, ada maulitan di langgar, di masigit. Kakanakannya ni mulai maulitan, mulai umpat menerbang. Jadi rupanya nang kuitan nang gawian kada bagus supan lawan anak. Nang menyabu nang tuhanya matian sudah. Begilir pulang nang anum maulid menjadi tuha. Wah, ini kampung tu bagus. Ulun pernah ceramah di kampung situ, diucapi urang, "Guru Anur, ulun pasan lah." Napa? Pian bebacaan di kampung sini jangan bekisah dua buting. Apa? Jangan nyinggung ubat, jangan nyinggung minuman. Napa? Banyak banget napanya nih. Napa? Minggu tadi guru, minggu tadi ada guru menyinggung ubat minuman, didatangi urang ke langgar membawa parang panjang. Guru, di mana kita bakalahi? Uma pian, ulun malam itu pian beceramah hati-hati bener gitu nah. Takutan ulun penyawaan nih. Hen, itu gin ulun bulik ayat kursi aja. Ayat kursi nang wala yauduhu hifzuhuma tu pang. Dintu tu ulun mengapa wayah ini nah, betungkat nah. Nah, ceramah ni betungkat. Itu ta kada gegampangan. Itu ta. Nah, lawan besurban nah, nah besurban. Ada yang kan nakal-nakal dintu aja nah. Nah, dintu ada bacaan baratnya tu ada. Dintu pok pingsan urang. Jar urang apa amalannya? Jar urang dada, kada mungkin jar urang. Sakalinya batu dacing sakilo. Nyata ai pingsan. Ya, apa kada pingsan? Nah, alhasil nomor 3 pang nang abdal. Inilah yang abdal. Nah, kemudian yang ketiga, sembahyang minta hujan selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu salih salihah, mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha. Ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, ampun maaf, ada perbedaan kita Syafi'i dengan Ahmad bin Hambal. Kita Syafi'i sembahyang gerhana matahari sunat gemet, gerhana bulan itu nyaring. Hambali, Ahmad bin Hambal, kaya di Saudi, Muhammadiyah, inya sembahyang gerhana matahari nyaring. Adapun malam bulan nyaring jua. Imam Syafi'i kal juhri jar. Kalau Ahmad bin Hambal kal jum'ati. Cuma ulun bisa jua terdapat kita Syafi'i sembahyang gerhana matahari nyaring. Bisa jua. Nangapa jar urang kampung kada hafal surah. Baik nyaring, nyaman urang betunggal mendengari saurang. Nah, ada sama itu. Ampun maaf, ulun menambah di ujung supaya sempurna keterangan sembahyang gerhana. Mudahan beruntung dunia akhirat.